like awucheki wakhothile incwadi kaTimothy chapter 2 verse number 2. Siyeme kuzwe. Ngoba eyona nto isibetha kakhulu mama usigadla mamonakala hallelujah tatu Mnoko 2 Timothy chapter number 2 ukuhamba abazalwane bangakhulu zikhona izinto ezibabambayo abazalwane bangakhulu inyanga lomzalwane akakhulu hallelujah. Now zikhona ke izinto ezibabambayo abantwana bakaThixo kufuneka sizifunda phezulu enkosi yemibuzo lapho siyakhona ngoba xa ufile kukhoneni kwenkosi akekho umuntu obalapha for ukubukela wonke umuntu ubalapha because uThixo unalento akafuna yenze ngalibonga igama lenkosi elimzalwane nxa sekekhulile simfana pha ekungqineni simvengqina umva Thixo ngoba yabona ngokuqinile nomzalwane funda ke verse number 16 ona pha boleleni iBhayibheli unefika cela ngifundele ke baba verse number 14 safuna nje kambala kancane esigodweni ufuna siphelele nje lemibuzo because ena call sele nkulu kuba abazalwane bakhambe bangakhulu abazalwane kumele bakhulu hallelujah. Umzalwane akhulu abo angabali iminyaka athi mina ndine 16 years ngisindisiwe but lonto leyo ibingabonakali mina ndine 15 years ndikholwa ngisindisiwe but kuthiwa hey kodwa ngathi unenyanga zithathu kwabe nonyaka nje hallelujah. Urojwe ngabe bemshumayeza okanye kwenzeke ntoni sisonke mntanami ngalibonga igama lenkosi funda ke bawumnuko verse 14 isifundo sethu sasifumana incwadi kaTimothy wesibili ela siyibamba ngale sesiyagoduka 5 minutes ngiqhubile chapter 2 verse number 14 yes bakhumbuze ezo zinto uqonolondise emehlweni enkosi ukuba kungenziwa mfazo yamazwi angancedi lutho kuze kubhukuqeke abaphulaphuli lithi izwi lenkosi ke ngoku nxa kukhonzwayo uthetha uTimothy ethetha uPawulos ethetha noTimothy uthi bakhumbuze bangathini bamuntu uqonolondise Timothy ya emehlweni enkosi unemehlweni wenkosi yes ukuba kungenziwa mfazwe yamazwi angancediyo yes kuze kubhukuqeke abaphulaphuli kuze kulimale abaphulaphuleyo yes verse 15 ukhuthalele ukuzimasa phambi koThixo ucikidekile ukhuthalele ukuzimasa phambi kwaThixo ucikidekile ya ungumsebenzi ongenazinhloni ube ngumsebenzi wendaba ezilungileyo ungenazinhloni ulungise ukulahlula ilizwi lenyaniso ulahlula izwi lenyaniso bona phethe undikhoyo qhubeka baba verse 16 yes kezona intetho ezingento ezihlambelayo zinxweme kuba ziya kuhambela phambili kokukhona kungahloneli Thixo funda kundikhoyo bona phethe undikhoyo verse number 16 khatha nansi Mike uzovakala kahle siyathanda sasiyahamba sukungena kwincoko ezilambathayo zeliphakade sukungena kwincoko ezilambathayo kuba abo bangena kuzo baya kuchasela kuThixo kwabangena kwincoko ezilambathayo funda wesilungu labona uphethe nasesilungu bawamayo undifundile verse number 16 into eyenza ikholwa lingakhulu imsolo mntanami ukufike ajoin incoko ezilambathayo lilizwi lenkosi nxa ufunda uverse number 14 ziyakulimaza lo mzalwane kakhulu ingxaki ubambe amachuku wabamba impika zikwenza ungakhulu sowufikile phakathi kwabantwana bakaThixo funda uverse number 16 baba verse 16
Keep away from worthless and useless talk. Keep away likhulu. It only Keep away, funda about keep. keep away from worthless and useless talk. Useless talk. Hambela kude kwi-useless talk. Zezo zinto ziza kungcwaba i-salvation yakho ingakhulu. Ngaloku igama lenkosi. Ungangeni kwincoko eziphuthileyo. Wayivamise ukuthi uma umthwana safika athi neko salvation isikhonza mamnuka athi ndandikhonza kamandi. Kwathi kwafika abantu kwindawo ethile sasikhonza kuyo basijoyinisa amachuku ecawa. Babonakala uba le nto izawulibaza i-salvation yabo. Amachuku lithi izwi lenkosi ungangeni kwincoko eziphuthileyo msolo. Ungangeni sisimayoni. Because laba bafuna ukukufaka kwezichuku kwezicoko bafuna ukubulalisa, bafuna ukufane nabo. Keep away, funa verse number 16. Funa le verse le. Keep away from worthless and useless talk. Yeah. It only leads people further away from God. Avoid irrelevant and empty speech. Flavor ni mama le tubona wo le izana lo. Izobulala dingakhuli kwi-salvation. Abazala namhlanje abakhuli bazala nabakhuli because kaloku izinto ezisibhijeleyo dimthofela phansi umzalwane. Avoid, keep away from irrelevant speeches. Once wambona maqanda ukuthi antu umonakali sefunuka maqanda yabona uba wathi udayidani umonakalisa nenye into no mawumonakali make sibheke emthandazweni. Make sithandaze tata, make sithandaze. Hallelujah. Dala limithetho utata umoyongo phana exelela uba isono sithenteni. Yabona mgebe utata umoyongo utata make sithandaze tata umonakali sithandaze. Aningeni kwincoko eziphuthileyo. Ndifuna uba umzala nokukhulile. Ingabi ngumzalalohamba ikawo. Izizathu sokufuna kwabantu ukujoyinisa into engasozizo sisinothini. Izizathu maqhawe. Xa bafuna ukufaka ezindabeni bafuna ukufana na yandingeni ndisuke ezweni mna lapho besisondana singatshana sixabana sisilwa andikwazi sengifike ecaweni ndifike ndijoyina amachuku khawundiyeke mntu abantu ngendaba ondabeni apha ndisokhonza. Avoid. Ke sikhule ke umzala nakhulu uyawuba limbhabha ongomongo bazalwane. Ukusukhule uyabona uba unele gift kamsolo nosisi mayo. Uhlaba ingoma ecaweni udumise uphume emnyango kwabugoduka. Oyebiza kwekhona ukuthi andingeni ndiyagoduka. Igqibile bendizeke. Hallelujah. Hayi ningandifaki kumachuku wecawe. Ningandifaki kumachuku efamily. Ningandifaki kumachuku asemsebenzini. Avoid. Funda ngithanda le verse. Funda besixhoseni bawusesiyathanaza. Abazalwana abakhulu maqanda. Verse 16. Yes. Sukungena kwincoko ezilambathayo zeliphakade. Sukungena kwincoko ezilambathayo. Yeah. Kuba abo bangena kuzo baya kuchasela kuThixo. Once wasingena kwincoko ezilambathayo uyabhekela kuThixo. Wavumela abantu bafike bakufaka izinto, bakufaka abantu. Hayibo. Aliza ngamlonto apha bayabhekela kuThixo. Yes, funda baba. Ngokunjalo nemfundiso yabo inwenwa okwesilonda esibhidlayo. Imfundiso yabantu balahlekisa abantu indlela ekhawuleza ngayo. Ungangena umuntu abone chef nje chef only one. Shumayela from January to December shumayela.
hey ithatha ixesha ingeni manje bazalwane kuke umuntu phaya angena kufika kade hayi into ethile nethini senira inweno kwesilonde sibhuhlayo fundiso yabantu ephusise lahlekisayo yakhawuleza funda baba banjalo oHimeniyo noFileto verse 18 bayiphosile inyaniso futhi bawawisile amanye amakholwa injongo yabo kukuwisa namanye amakholwa yes bayiphosile inyaniso futhi bawawisile amanye amakholwa besithi uvuko labafileyo selufikile qhubeka verse 19 kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asigunqi sinombhalo othi inkosi iyabazi abayo inkosi yathina abantwana bakaThixo iyabazi abatheni na abayi inkosi yabazi abayo awuzidibanisi maqanda mfana wami lo muntu ongaphili kahle mama nasecaweni lo uyamazi ushumayela kamandi nxa ngaphambili hey basopa ngoba uyubhekela ukuthi ngoba uhlabelela kamandi ngoba abazalwane abakhulu bazalwane kodwa abazalwane yabona ko once uthi andifuni ukungena kwincoko eziphuthileyo omnyengena nje ngomnyango sebemfaka amachuku bamfaka hey bazalwane andingeni umachuku ecawo andingeni funda ba verse 19 kodwa sona isiseko esimiswe nguThixo asigunqi sinombhalo othi inkosi iyabazi abayo kwanothi wonke umuntu olibizayo igama lenkosi makahlukane nesono qhubeleka verse 20 uyabona ke endlini enkulu bambi qhubeleka endlini enkulu uyabona ke endlini enkulu kubakho indidi ngendidi zezitya luchume mntanawe endlini enkulu ezinye zezegolide ezinye zezesiliva zimbi zezomthi ezinye zezodongwe ezinye zazo zixabisekile kanti ke ezinye azixabisekanga ezinye azinaxabiso zonke zisendlini enkulu ukuba umuntu uyazikhwebula ekungcoleni abenyulu uyakuxabiseka inkosi yakhe ibe nako ukumsebenzisa nakuphi na umsebenzi omhle ansoke bazalwane ngifuna sigodwe ngento ethi zibhele ispeeches ezinqabile wona ndiyasuka ndiyaphaka babamnuka ndifike babamnuka pha eChallenge ndifike babamnuka yazi babamnuka ngesithandaze babamnuka ngesithandaze usama ukuphepha ake sibheke imthandazo haleluya imbi into esikuye bazalana soba sihambe sikhonje sibala iminyaka but sihlale singobaba lesifuna ivesi apha Sunday lithi sela lizele into eyodwa lokubulala lichabalise lixhele libulala lichabalalise wena ke sukungena kwincoko siyakubulala uthi sowume ngaphambili uthi ufuna ungqina hayi zime zithi nkqo alibonga igama lenkosi kanga abantu benesibindi abalemihla sisimayini ubi mani into eseyikhona nandiyibonile mina ukhuba enzeke ezicaweni uthi ngowugqitha kushunyela apha ecaweni bafike beme apha ngasegeyithini ecaweni udiscuss le nto ibishunyela kuthiwa uyive njani ushumayela usathane ufuna ukudilitha le nto uyivileyo usathana lo shumayela wena usenejoyi uthi hey waze wamanda enkuzi afike usathane abive njani le nto uyive njani uzosibhundela apha losuka le case rate usuka le into la ithethayo ibizwe ngubani kona bese sikhonza uzanye ukuthi engagoduki nje kuthena zabe ityala kwabanye
lithi izwi lenkosi ziphephe le mntwana kaThixo intetha ezilambatha siyemibuzo ngabe sabaleka noluthini umbuzo wakho ngalelo ahamba mntana kuzokuthi sicebile imibuzo apho ndiyakhona bazalwane ufuna ukuba ngumzala lofuna ukukhula mjolo umuntu onozidibanisa naye khona imakwabo ndithetha mna apha mna khona imakwabo apha evangelini imambana zakhona ezikhathi kwazi baba ngaphambili zithethe nelwini ugqiba ukuthi hayi thethe zezulu kanti ngosathana ukhona hayi kanti iziphiwe mna kodwa ndangxaki umuntu oziphiweyo kodwa hayi bayazithetha bamoyisimayoli kodwa i-current ingekho boma yimakwabo le thusa nje wena uba nawe uqomba ye wazi wakhola umuntu akho umkholwa bathetha besetwaleni ngoku ngaya pha ethafeni uzafika zikhona zizawuncila zithi zitshilwe malibonke igama lenkosi haleluya haleluya now lapho ndiyakhona abantwana bakaThixo ungazidibanisi nohlobo labantu eliza kubulala isalvation semibuzo ke ngokuthi isoso wakho sithandazeni yini inkosi yami sigodukeni 8 akabethi sikeza ubethe uthini isoso wakho umbuzo uthini sisinothini uthini iminathi sigodukeni bazana abazana ngifuna ngasibafuneka kule mibuzo abayibuzwayo apha estraffic funa sibancede bazokwazi haleluya uthini wakho maqanda maqhaza ngithetha nawe wajonga ecaleni uphi Sunday kona haleluya sawushiya endlini wakhe malibonke igama lenkosi masigodukeni kubantwana bakaThixo nalonto leyo haleluya siyibambe lonto leyo asingothuswa ngabantu abashumayela kakhulu bashumayeze baze basuke uzothi ayi this is a man of God ashumayela suke but lithi izwi lenkosi anisibabona ngokushumayela kakhulu nizawabona ngeziqhamo shumayela umonakale kanti angeni nomuntu phakwa uphuma kwakhe apha kanti inkuzibalanga le ungalala phandle unobulale kwamonakala lesiyenza abazalwane kungoba uThixo makasakhe asiqondise emve masiphuma apha lithi nizababona ngeziqhamo malibonke igama lenkosi ubazalwane that's why ilizwi lenkosi lithi xa lichaza ngeziqhamo zikamoya ingcwele alizibali izilwini ilwimi ezitsha alizibali alizibali libala ntoni libala ntoni ububele libala ntoni uthando libala ntoni Galati chapter number 5 usifundele ekhaya iziqhamo zikamoya ingcwelezo uzifake kezo noma ungazifake ungazifake namhlanje ngokuthi uvele bahalo umzenzisi haleluya sithi izandla ngibona namaKathixo uthini wakho umbuzo nontomzana sisonke uthini wakho maxa lo ubuza ayiba ungathwala inkonzweni wadlula kulo haleluya haleluya ashayela uNkulunkulu izandla kubantwana bakaThixo siyambonga uThixo ngikuhlule nani ngebuzo sizimayo khawabuzele manje ayiqonda na umbuzo ne khawubancede abazalwane ikhona lento ufuna ukuyibuza malibonke igama lenkosi ngothixwana lethi izwi lenkosi uPawulos ufika kwindawo ethile wafika bekhona oThixo benqu benamagama wabo kodwa kukhona lokuthiwa ngulo ongaziwayo malibonke igama lenkosi ngulo ongaziwayo wathi ke mina ke ndiyekeni ngabo bonke abanye uThixo aba manje ninazise ngalo ningamaziyo malibonke igama lenkosi xa ufunda imithetho elishumi le ibikodwa Exodus chapter number 20 lithi izwi lenkosi ningabi naThixo bambi ngaphandle kwami that means bakhona abanye oThixo thina sikhule bawusigadla bekhona abantu bebethenjwe ngabantu besasamahlebe iprofeti kodwa the day yafuna ukubulala udade wabo awusemncane maxaba nawuyazi lo ndoda leyo uzalwa ngokwe haleluya yakwazi ukuthi zamahlebe
Oh, that's all. Kuze fone nomdububhu yakuza kuxelela. Udiza amahlelo. Indoda yayibifikile emzini ifika inyuku izabaphezulu. Ikhumbe noma lizonyana. Izonyana into lehapha. Ilikhumbe liphila likhala impilo imuncupha phezulu. Ekhaya wakhupha uyazalwa na kwangu 87. Awuzozele bawusigaza silawo. Awuzozele bawumayonga. Kodwa mina into engekazalwa awuzozele bawumuntu kodwa mina into engekazalwa. Wo87 ekhaya wafika wemba ilike loguba. Wama kwembi wapha wakhupha into opayiphile. Bawudiza amahlelo. Abantu bamyeka uThixo. Bakhonza udiza amahlelo. That is why ke ngelalizwi lithetha ngoThixwana. Because akasothixo lo muntu. Ningabi nathixo bambi ngaphandle kwami. Noba uvela bani man. Bona ngoma yayicula phana phathi sifika nyimi lapha kopha ko89 sise sikurondo omkhulu silinda udiza amahlelo. Wafika ukuthi wangeke bikho nefoni ngela xesha wangafika udiza amahlelo. Kwathi ngathi ekseni phakothu sathi ingoma sathi hoy khane udiza akafika amen. Bajikela udiza amahlelo akafika. Bakhona abantu abazenza othixo nasezikonzweni. Ngibonge igama lenkosi. There is nothing wrong ngoba khona kwe leadership enkonzweni. But kungabi abantu abazawunqulwa nabazawukhonzwa. Abantu balala phansi namhlanje ngathi uhambe inyathele phezulu ahambe phezulu. Yebo lelo nithi linya namhlanje amadoda haleluya. Amadoda ahlakaniphileyo namhlanje eqhawe nahlimana. Ohlimana amadoda eqhawe nahlakaniphileyo eqhawe. Yabona ngoku November kuzawo protection. Intwana zazi appreciations. Kuzawo khona protections ngone. Ncede nkosikazi ulilona. No. Bala into zenziwa ze protection yabona uThixo ke jonge mina. Njengoba ndishumayela ngakunyaka wonke kubona ngolikosi yamoto. Engibazela konke ndithi bonke uThixo noze ndofa ngoba ndithi ndithathe ecaweni uThixo wandibusisa ngemali. Kodwa amadoda namhlanje akunaxekwazana. Awunanto hey bawufika le into appreciation yeah. Out protection. Malibonge igama lenkosi. Ningabi nathixo bambi ngaphandle kwami. Thank God ngo-2015 umfundisi wayesikhonzisa apho. Samzama kwi-appreciation nge-45,000. That was 2014. Sathi ngasimhlabelela ingoma sikhomba siyabonga 45,000 is appreciate umfundisi wayesithatha. Wayithatha wayiweya wathi 45,000 cha. Hayi inkonzo. Ngagqibesa ngalamini la cha. Andihambi into engasoyini. Yokhonza abantu dangodlala enye indoda. Basala imali yakhutshwe ecaweni but azikhuphi bantwini. Sikhupha uqhubeka umsebenzi kaThixo. Lonke le wasidlakatisele ngabantu bonakala i45,000 namantu igoduka inayo imali ngebonus. Ndisebenze ndabila ndamanzi. Kube khona umuntu ozawuthi simbonga nje. Sithi siyabulela mfundisi ngale athi i45,000 cha. Yabona kufika ixesha othixwana. Abanaxekwazana la bonus, abana grant, abana haleluya. Malibonge igama lenkosi. Yamele bazalele izinto sizakhela amehlo. Fana nje ngento yesishumi to 10% besishumi. Haleluya. Hayi. Yabona ngasifunwa ishumi ecaweni kuthiwa akagrant abantwana bakho. Abagrant. Bayagrant abagrantela bakhutha ishumi. Lithi izwi lenkosi xa ulifunda kakuhle ngale ezishumi imali oyibulalekeyo. Into isebenzele wayibulaleke xa ufuneka usikhuphile kodwa malibonge igama lenkosi. Lo uyiphiwe nje uRhulumente nduphi 350 uba udla wami kuthiwa abagrant. Bagrant imali. Utho Thixwana. Abantu uphendula nje lambuzo oThixwana. Abantu basezothixo namhlanje. Kusiyama siyeke bazala. Uthini omnye umbuzo? Ningabi nathixo ngaphandle kwami. Yabona siyabona le imali nje siyenfudumelise nje kakhulu nje. Baphela abantu ngemali manje ecaweni. Ngayibona hayi bazala andifuna bazala lesikothe. Yabona on Sunday wathetha bezelo wabuza becaweni uba ishumi ngibani wakhupha ishumi eqala eBhayibhelini. Waphinda uphendula ngokwakho uba hayi uAbraham wasikhupha ishumi ngokudecide yena.
Akekho umuntu wade efuna isishumi ku-Abraham u-10%. Wadecide u-Abraham uba kule nto ndisikelele ngayo Thixo mna ndizawukhupha u-10% ndisendlini kaThixo. Ngiyabonga igama lenkosi. Hayi ba ngokube ngumthwalo lento uba khupha u-10%, khupha u-10%. Ngoba kaloku bazalwane lithi izwi lenkosi xa ufuna inceda waseKorinte abazalwane. Hayi xa sebeshumayezekile abapushwa ngezi zinto. Umzalwane uyayazi uba kumele Thixo ndisikelele kanga lena ndiyisendlini kaThixo. Hayi babe ngumthwalo uthi 10% awuthatha ku-10% ndidliwa na imoto ngapha, ndidliwa indlu lapha, ngapha ndidliwa into ntoni. Andinayo 10% no 7% akamkele kangaka. Nako ngobabuza nje uThixo uba umkhupha phi lo 10%? Kwi-gross okanye kwi-net. Ungakhupha kwi-net kanjani? Upeya malini? Ndipay 20,000 before itsali for 2,000 ishumi sakho. Kaloku iyatsala nje ke ngoku ndizofika kumsebenzi.